Республикадағы хоза ӱгредіг пирҷең кінде Михаил Иванович Боргояковтың адынаң хакас тілінің паза литературазының олимпиадаларда пӱӱл 240 олған араласхан. Оларның аразынаң 17 кізі чиңісчі пол парған. Анда республиканың прай даа аймахтарының 9-11 класстардағы олғаннар пілістерін кӧзіткеннер. Асхыстағы лицей-интернаттағы олғаннар анда чыл сай ӧткін араласчалар. Мин Индіркі Пазыдаң килгем, ам Асхыста чуртапчам. Индіркі Пазыда мин тахпахтар сарнаам. Тинникова Вера Павловна, ол минің пастағы чыл ӱгретчі. Пастағы ӱгретчі Асхыста полған Нина Егоровна. Республика синіндегі марығда чыл сай пілістерін сынапчалар Пии аймаандағы Хызыл Хара Суғдағы школаның ӱгренҷілері. Олар тӧреміл иң артыхтар санында пол парадырлар. Пӱӱл дее пу марығда пастағызын араласхан ӱгренҷілер пар. Олар матап-кӱстеніп тимненгеннер. Ол ізеніс тикке парбаан, чиңісчі полып алғаннар. Хорыххам. Мин сағынғам, пірдее ниме полбассым. Анаң позымны холға алып алып, прай сағызынаң сағынғам, хайдағ тоғыстарны читіре надо идерге, хайдағ нимені сағынарға кирек полар. Сағынып одырғанда, анаң піліп алғам. Пӱӱлгі марығның чиңісчілерін тимнеен ӱгретчілерні ідӧк алынҷа таныхтааннар. Оларның санында истегі школаның хакас тілінің ӱгретчізі Ольга Боргоякова. Пӱӱл ол пастағызын на ӱгренҷілерні пос тілінең марығға тимнеен. Пістің пис ӱгренҷі араласхан, муниципальный уровеньде піс прай ирт полғабыс аны. Анаң республиказа килгебіс аралазарға, я. Республикада пис паланың аразында минің пір пала иң артығының артығы пол парған. Пу кӱн ідӧк федеральный синдегі Россия чоннарының пос тілінҷе олимпиадазының салтары иділген. Ол хакас чииттерге аймах вузтарзар кірерге улуғ чол асча. Уламох Россия синіндегі переченьге киріл парғанда, ідӧк пос тілін кӧдірерге оңдай пирче. Марығда аймах субъекттердең илееде олған араласхан. Хакасиядаң анда 26 кізі сыйыхтығ орын алған. Читі ӱгренҷі чиңісчі атха турысхан. Ол санда Ус-Чул аалдағы школаның 11-ҷі класстағы ӱгренҷізі Ольга Томачакова. Пу кӱн оларға сертификаттар паза медальлар читірілгеннер. Школа тоосчатхан чиит улусха ол уламох тузалығ пол парды. Мин сағынчам, ағыт, хаҷан кізілер іди араласчалар, алынҷа кӱстерін ниме салчалар анда, и мындағ мағат ниме баллар пирчелер. Вот, іди сағынчам. Піс хакас тілін піс кирексіс харалирға, анда даа узарадарға, и пістің чӱлде вот идӧк палалар мағат пілчелер, узаратчалар, пастағы орыннар алчалар, и ХГУ-да ӱгренчелер. Пісте ХГУ-да анда кӧп ниме чӱлдағылар парлар. Федеральный синдегі олимпиадада сертификат паза медаль алған чииттерге тоғыс вузсар ӱгренерге кірчетсе, хоза баллар пирілер. Ағаа хоза орыс тілінең 75 балл паза анаң даа пӧзік полза, аймах пасха специальностьтарға кірерге чол азылар. ХГУ-зар олар ӱгретчі специальностьтарына сыныхтағ чох кір поларлар. Юристке алай экономистке кірчетсе, федеральный синдегізі хоза 5 балл пирер. Регион тізең 4 балл хозар. Антонина Томачакова, Владислав Пустовойт, хабарларға.